kembali bersama Pangsau Pulau 7 Channel. Kita sekarang lagi on the way menuju perbatasan di High Sea Pasir Putih. Bersama kami di sini lebih kurang perjalanan 1 jam 45 menit. Baiklah, ini strike pertama Robi Jayanto. Oke guys, berikutnya strike yang kedua yang luar biasa, tarikannya sampai dibantu dengan tenaga mesin pompong supaya berhati-hati agar dapat menaikkan hasil tangkapan di atas boat. Tapi ternyata rezeki kita belum memuaskan dan bisa jadi gagal kalau sudah berusaha lebih kurang 45 menit mempertahankan perlawanan yang begitu luar biasa. Strike kali ini bersama Pak Uteh Jupri, tapi gagal. Baiklah guys, ketemu lagi. Ini strike berikutnya, tiada disangka-sangka ikan kaci, kalau kita orang Batam bilang, bisa menelan umpan di siang hari, pas tepatnya pukul 11 kira-kira lebih kurang kalau tidak salah. Tapi alhamdulillah berhasil menaiki di atas boat dengan bobot yang luar biasa, walaupun strike sangat berhati-hati. Oke guys, siang hari ini kita istirahat sejenak di atas bagan kawan kita di Pulau Singgiling untuk memasak masak makanan siang, karena beberapa jam yang lalu kita dihantam gelombang badai barat laut. Jadi singgah di atas bagan untuk memasak nasi. Setelah itu akan kita lanjutkan lagi petualangan kita di lautan lepas pada sore menjelang malam. Ya guys, strike first time malam, tidak disangka tarikan pertama adalah ikan yang kita harapkan, rupanya ternyata strike ikan kaci. Alhamdulillah bisa langsung naik di atas boat yang luar biasa. Dan selanjutnya di sebelah kiri saya disambut lagi strike. Iya, walaupun kecil tapi memuaskan, hasil tangkapan tidak sia-sia. Dilanjutkan tengah malam, langsung disambar ikan pari yang beban lebih kurang 1 kilo lebih. Tapi yang luar biasa, hasil tangkapan kita di perairan Pulau Batam dan Bintan sangat memuaskan. Hasil tangkapan kita, walaupun badai pancaroba yang tidak menentu. Nah, selanjutnya disambung dengan strike yang sangat-sangat kita nantikan. Kalau orang kita bilang ikan ringau, yang sangat luar biasa strike-annya oleh saudara kita Pak Jupri. Inilah guys, alhamdulillah rezeki kita dari malam hingga ke pagi, walaupun sedikit tapi ya lumayan lah untuk seputaran perairan Batam dan Bintan.
这一次我真的睡着了。Oke, beginilah suasana perjalanan pulang kami ke Pulau Batam, disambut dengan ribut barat yang sangat ganas. Alhamdulillah kami masih bisa tenang dan konsentrasi walaupun haluan buat kami menyelam gelombang yang sangat luar biasa, lebih kurang hampir 2 meter ketinggian gelombang pada saat itu. Dan semua kru bot sangat tenang menghadapi badai barat laut ini. Beginilah risiko kalau menjadi nelayan pesisir di Pulau Batam. Saat ini cuaca pancaroba yang tidak bisa kita tentukan. Ada teduh, ada tenang. Ya, alhamdulillah kita sudah sampai dengan selamat di Pulau Batam, memasuki pelabuhan dermaga di Pulau Batam dengan selamat.